Ami internot, mo partaz sa video la avek zot an set instan, alor ki nou sipoze dan nou program 11-11 azordi, avek tou bann inprevi, tou bann sirkonstans ki defwa esap a nou kontrol. Mo ti anvi tou sinpleman partaz enn promes avek zot, permet aske sa promes la vinn enn realite dan lavi de tout a sakenn. Lapromes trouv dan le liv de Psom, e se enn de bann psom ki mo kontan. E se enn psom ki mo'nn aprann depi mo zanfan, e sa verse la an partikilie, se le Psaume 34, le verset 8, ki dir nou ke l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Permet mwa rakont zot enn experyans de seki kelkenn trouv li dan enn sitiasion tre konplike, tre difisil, li trouv so lavi expoze. Mo pa rant dan plis de detay. Set personn trouv enn anz vini, intervenir. Kat, sink dimoun inn fons lor li pou efektivman pou fer li dimal. Me o klakman di dwa, li trouv enn anz vini, li trouv laprezans d'enn fam vini, d'enn madam vini. E an fraksion segonn, sa sink, sis dimoun ki ti'nn fons lor li pou pran so kas, pou fer li pey le konsekans, li trouv Lesegner intervenir. Li partaz sa lexperyans la avek nou dan lakongregasion de semenn de sela. Mo dir, se extraordiner kouma nou trouv lame de Leternel azir. Mo ti anvi ki nou isi, an set instan, pe inport ki difikilte ki nou rankontre, pe inport ki problem ki nou rankontre, ke le Psaume 34, le verset 8, rasir nou e rapel nou ke l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Mo swet zot tou seki de meyer, ki Bondie kapav beni zot, ki Bondie kapav soutenir zot, ke Lesegner kapav et a nou kote e a tre biento. Bye bye.